Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biya kita ket impatulod. Ti pagama nagpailinged itinaga na Mercedes. Manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Addan asawa ken anak ko. Ngem saan asumardeng nga agaram ti may sa alakay ak kalugaran mi kanyak. Ket nagaramidak iti pamuspusan tapno sardengan nakon. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Mercedes. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Adda ka din nila kay mo, Mercedes. Awan, manong dulpo. Apay, adda ka di ibagam kanila kay ko. Nagalas matan ti dulpo nga awag mo kanyakon. Manong Rodolfo kunamlatan. Diyak kayat ti dulpo anagan. Shortcut ti Rodolfo, ah? Diyak nga rod kayat. May mayat pa'y no manong Rodolf kunamlatan. Papintasin na pa'y latinagan na. Anya nga min aya ti masapol mo kanila kay ko. Kinapudno na. Sika ti kasapulak. Apay nga rod anila kay ko ti sapsapulam ngay. Gumatangak ko maiti Boreas. Kasta ka di. Umay kay diyan ti kulungan ti baboy at agpili ka iti magustuam. Alaman nga rod, ading Mercedes. Nakapili ka din manong Rodolfo. Kaya't ko diya kalukmagan. Madlawan na salunat. Akas matlakan ka nga aking tarakan. Ay na, saan mo adilawon ti kinalukmag ko, manong Rodolfo? Tama nga no, mausugak. Saan ka matkit di analukmag unay? Saktulaan ti bagim. Kasta ti kayat ko apamagi ti babae. Saan akas kanibakat ko, anak akot-kutong. Ay kat palukmagamat ngamin manong. Ay, awan naman na alumukmag dayjay. Kasanaw? Bayada kong tababoy mo tala ako. Katwan andalakot awit mo apagbayad mo. Adda nangitugutak iti kwarta. Mabalin ka di nga alaag tinamber mo. Tanukas pangarigan at dagsapol iti gatangan da Boreas. Itat ko tinamber mo. Ay katwan alaman nga rot, tapno malakok mat amin na Boreas ko. Nabawasan mo ti 2 Boreas mo, bakit? Aywan, in may gimatang itay ni manong Rodolfo. Sino nga itimang tara ka ni Boreas ang ginatang na? Kat ni manang nida, bakit na Makatarakin nga tamot ni manang nida. Kat nakakutkot tong, kaslada sakit na. Si kamot, gaputan ako tong, ada sakit nan. Sa bali nga ruti kutong na. Oy, di ka ako'y uyaw akas talakay, tamadi. Kita man kanya nga asawam, nalukmag ak tupay. San ka matunay nalukmag? Eksakto lang dayta pamagim. Oray pay, basta saan ka nga agoy uyaw. Sino mo't nga taday ito'y nag-text? Basaak man kit di. Ni matgayam manong Rodolfo. Ada kadidita ni lakay mo. Replyak man langan. Ibagak nga awan na. Aday ta. Umawawag. Sungbatak man langan. Hello, manong Rodolfo. Hello, Mercedes. Anya ka di ti masapol mo, manong. Ada ka di gumatang iti Boreas? Awan. Kailiw ka laeng. Isong ay mawagak. Diyak mo. Nuapa akastoy matantiriknakan ka. Anya ka din dagita nga ibagbaga, manong Rodolfo. Ibagbagak laeng ti puno ariknak. Ay saan man asyak ti paglulukwa, manong Rodolfo. Addan asawam. Kan addan asawak. Iso ano anyaman day ta ibagbagam amarikriknam. Lipatam ko man. Ta saan ama iparbang day ta arik na. Amok day ta. Hanggang pakabasulak nga ron day to'y ariknak. Ading Mercedes. Ay, diyak amukan ka, manong Rodolfo. Ay,
Madurmenak ang makangeg kadagita nga ibagbagam. Saan kanton nga umawawag kanyak Bye! Ay, una yun day alaklakayan. Nagpuskol matan tirupa na. Ay, awan babain na. Anya, kasta timbaga kang ka day Rodolfo? Ay, awan nga rod babain na. Ipulong mo iti asawam. No saan sumardeng, ay talaga nga ipulong ko. Dayjay lang, tamang ano paglibakan naman. Ay, unan niya. Ang mga no siyak pa'y tagbalin adakas. No kas pangarigan tag-text ka, saan mo nga idil-delay, tapno ada pa manaknak mo. Uwan, Filina, kasta ti Aramida. Ay, Mercedes. Ha? Anya ti Aramidam dito balay mi, Manong Rodolfo. Kan, apay nga dapato nga awit mo. Regalo kan kaday to, yading Mercedes. Anya? Apay kumaari kalwanak? Jakpagan ano day taapato? Ala, pumanaw kan Manong Rodolfo, taado pa'y ti Aramidak. Sika maritading Mercedes. Nasaya atak mat nga imay, hanggang papanawon nakmatlatan. Jak kasapulan day taapato kunakmat Manong Rodolfo. Unay matan apanang pabain mo kanyak, adeng. Gapo matlaeng kadagiti imbagbagam kanyak, iso akastoy itatitratok kan ka. Ikan na kumamat iti gundaway, amang ipakita iti panagayat ko kan ka. Adda nasawak Manong, amom ka di ti sasawam? Uri ada asawam, kayat kalata. No saan ka pa'y lapumanaw, awagak ti asawak, kat ibagak dagiti imbagbagam kanyak. Ay, sana. Ilimod ta kumaamin apag sarsaritaan ta. Talaga ka di saan ka apumanaw? Mabit man lang taawagak. Ibagak nga da ka dito yung agar-aram. Ay, sana, adeng. Ay, sige nga raw, pumanawa ka un. Kahit panunutem kumaan na saya at ibagbagak. Saan lang apato ti kabaalak nga itadkan ka. Nulakit day tasong batan na. Anya? Nagapumit dito ni Rodolfo, Mercedes, at taigam na apato. Agbala day di Rodolfo, tatang. Taapay, may. Iregalo na kano kanyak da di apato, gapu ta kursunada nak. Anya, agpada kayo nga dahanan iti asawa, hanggang may baga na pa'y akursunada na ka. Jakman amoy ti day di a tao, agbalan samot. Saan mo latara sangwain, nuulitin na pa iti umay dito'y balayaw. Saan ko mata sinango, tatang? Naira na laeng, nga agwalwalisak iti arubayan mi, idi sumungad. Nga dagayam awit na matapato. Ay, anya, matin na pampanunot dahi di Rodolfo. Takas-takit din ti ibagbaganakan ka. Laklakayan lang aruday. Wan nga rod, tatang. Asino da ito yan nag-text? Basag man? Tama nga no importante mo ti ibagbaga na. Limot gaya Manong Rodolfo. Basag man. Kumusta? Ti idardarirag ko, apanagayat ko ka, Mercedes. Pangaasim ka di tasong batan nakon. Ilimod ta ti relasyon ta. Ipaay ko amin akid dawam no laket kabaelak. Ni buisit talaga daytoy alakaya. Inton ko pinagsasawakon iti saan amalamlamot ti aso. Kumusta ngay Mercedes? Saan nakakadin disturbuan nila kay Rodolfo? Anya saan? Itay laeng, agte-text manon. Anya nga itibagbaga na. Itid na kano amin akayat ko, basta song batak. Ay, lukumot day dyan kaya niya. Sa bagay, agpinpinsyon, kan adda iti abroad amin nga anak na. Nga maditikas dyan nga aramidan na. Ipulong mulaktan iti asawa na tapno agnakam.
Kasanaw no saan ka amatino a babae kat tinutupam, kat usaram a pagkwartaan, di ka asim at ti asawa na. Alaman, ipulong ko iti asawa na no agkita kami. Nasaya at mo ta nagkita ta, Manang Nida. Anya ti ibaga Mercedes. Ipulong ko ti aramid nila kay mo. Tapno, mabagbagaam, Manang. Apay, ada ka di kalukwan nga inaramid nila kay ko? Agar-aram kanyak, Manang. Adapay it-itid na kanyak apato, ngamjak inawat. Kunana pa'y nga itid na amin akayat ko, basta sugbatak. Anya? Sika? Arman nila kay ko? Pagan ano na ka kumama nila kay ko, gay? Kano agat baboy ka? Manang, ibagbagak ti agpayso. Mabiit lang, ta ipabasak ti text na. Ay, saanan? Awan pamatik ka. Kan anya ti amok di ta text nga ibagbagam, kat jakto pa yam mo ti ag cellphone. Tapno mamati kayo apod no ti ibagbaga. Ilusyon mo lang dayta. Pagan ano na ka man nila kay ko, gay? Ay, di ta ka manlangan. Saan amamati? Iti impulong ko kan kuana? Ada ibagakan ka, lakay. Kanya dayta. Ningamin Manong Rodolfo. Idigimatang iti Burias. Inala na tinamber ko. Takuna na nga itid na, no ada agsapol iti Burias. Ita, agte-text moten kanyak nga agar-aram moten. Laklakayan lang arudin. Agaram pelag. Kat sikapay nga daanan iti asawa ti arman na. Dayta nga rod lakay. Kat nakunana pa nga itid na amin ang kasapulak. Nulakit di ta kabaulan na. Naglukon day di alakay. Iso anak ko na ni Felina nga ipulong ko kanibakat na. Tapno amuna ti araramidan nila kay na. Ngam idi impulong ko. Saan amamati ni Manang Nida? Kat kunana pa'y apagan ano na kanu nila kay na. Anya? Iso lang arudin ti sakit mo? Pagsawan na ka pa iti kasta? Imbagak pa nga ipabasak ti text nila kay na kanyak. Ngam di na kayat. Saan na kanu nga ammo ti ag cellphone? Bayam latan, bakit? Tinapateg. Saan mo atutupan day di alakay? At damat kit di pa nagtalagkuken ka. Kasano? No makasapol iti babae amang tutup kan kwa na. O, di ison ti kakaase. Ay, kat problema nan dayta Daak manayin ading Mercedes. Awatam da ito'y sagot ko kan ka. Adda ka manan? Mamin ano ka di nga ibagak? Asaan kan nga umay dito'y balay mi? Sa anak asumardeng, aging gaasaan ka mapasungbat. Iti kanuman, saan ka asungbatan Manong Rodolfo? Kat iti sumarono ayo umay mo dito'y balay. Ibolos kon di asok dita kulungan na. Kat awan basol ko no kagaten na ka. Anya? Iso amabalin ka di. Di kan agsubsubli dito'y balay mi. Taamangan no ipakagat ka iti asok. Si Mardeng samit tayo ni Rodolfo amang sarsarong karken ka, Mercedes. Wan tatang, manumutin abulan asaan nga inmay. Manipod imbagak nga ibulos ko di asok no umay manan. Ay, naglukon day di Rodolfo. Ay, hun nga ro tatang. Katidakas na, saan pa mamati ni bakit na nga adakalukwan nila kay na? No kasta, impulong mo kini bakit na? Wan tatang, gamsaan nga rod ang mamati. Pagan ano na kanungay nila kay na? Ay, naglukon. Amangan no dakelang ti panagtalak na iti asawa na. Dayta nga rod tatang. Saan na nga amo nga adakalukwan nila kay na? Adda na damag po, Mercedes. Anya dayta, Felina. Agap-apa kanu da Manong Rodolfo kan Manang Nida. Nakunapay kanu ni Manang Nida nga agdarom. Ni, tapay mo't. Natiliwan na ang ada babae ni Manong Rodolfo. Kat, asino ti babae na? Ni Manang Aida Abalaw di tadaya. Anya? Sinurot kanu ni bakit na. Tamaibusmet ka noon dagiti manok kas kadapato da. Tagayam itid na ka ni Manang Aida. Ilaklako mat ka ni Manang Aida. Ay, day takot.
No namati ko maidi iti imbagak, o dinabantayan na ko man nila kayo na. Sikamot gayam ti masabat ko, Manang Nida. Kumusta? Sikamot gaya, mading ko. Nadamag bubot nga tan tinapasamak ka na kami ka ni Rodolfo. Wen, Manang. Kat, kumusta ngay? Damag ko ngagdarum ka kano. Kuma, ngam binagbagaan dak dagiti anak ko. Di damat kaya tamabalot ti amada. Iso pagsaritaan mi kano itinasaya at ti amin. No namati ka ngamin idi iti ibagbagak, ay kat nabagbagaam kumamot ti asawam. Ang mga no saan napasamak ti kasta. Day tangarod. Katang kindawak iti pamakawan kan ka. Gaputa sa anak idi anamatikan ka. Kan madipay ti panagsaok. Ay naawan kanyak dayjay, Manang. Tinapatag ita kat agbalbaliw kuman ni Manong Rodolfo. Sana bali. Agawin dagiti anak mi. Kat isuda ti mangbagbaga iti amada. Nasayat mo't karod no kasta, Manang. Kan bantayam ti asawam. Gaputa talaga nga adda kalukwan na. Manipod idi, nagbaliw mo't kanon ni Manong Rodolfo. Ngem saan kanon a makaigam iti kwarta. Gaputa uray ultimo pensyon na ket ni bakit na kanon ti mangigigam. Tuy pagayam mo, Mercedes. Agyaman pagayam Mercedes iti daytoy apakasaritaam. Nasayat met no nagbalbaliwan ni Rodolfo. Tauray saan anamati ni bakit nakin ka, panawan tinang ibutaktak iti aramid nila kay na. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakay drama ti pakasaritaan nga impatulod ni pagayam Mercedes. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.